I don't give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Chehepi ipum karvo lang tereng phuktang pu abisar asonsi kachepho komat pen lone bonta tam kelongdun prui ke rat atum. Ranbir Hanse pu inut amonit Karbi Content Facebook page along Phre niphai 13 anerlo malom apor Karbi Anglong Reporters aphan kelangrem, kelangplot, kelangrop alam kapangdakpon. Ranbir Hanse konat asor lone, ko-an tong kacharli lone lapen kopi asai tong klembom lone thangta chinine. Bonta Karbi akhei aphan akaprek akhei atum nangkelangrop pen longle phelang alam ke, khei khei hijan kacharvo alam ke, Karbi Anglong arlo kaiketa suluk sodak atomon asonsi kedo. Karbi Anglong arat Karbi akhei atum methang ahavar longri longpat kachinghon pen hemprek longvek nangji pura apran amoi kachepi atum ta viphik pen kaiketa mekri meklang hamun-e lapuson apor ahut methang akhei aphan kachelangrop, kachelangrem, kachelangplot, khei aphan man kachepi thekthe alam kaningje pen rat achatai along ahok he alam kapangdak thap pulo tangte lake inut Karbi akhei ahotur pusi hok nangkokji. Ranbir Hanse kacharli angdeng lepik tahai lapen kethek dopik tahai, bonta Karbi Anglong Reporters aphan ke